ich mir mal. Chilo, ya sé. Y bueno, te haces jugar a alguien. No, de las maíz fusel, hay algo en la nada. Y de ahí se te va a Cosa miskit tundub, et asjad on üldred. No, tuli võtta ka. Tuli väga akast kanalipiku. Kui tegelikult siia otsa tuk võtta sinist, aga eelmine hakkab sinisega tuttav olema, aga vaatame, eks selle väikse vahe saab ka L-iga täita, kui teda noh. Ka väga, ka. Eluse seadudest. Noh, see viimane timm on ikka alati loodusel enamasti. Aga noh, tähe väravaks olen sama ka kutsuta, aga tee peidetud salajast asjad juurde ja nii edasi, nii edasi. Igasugused teiste hingedesse ja aerudesse rändamine ja eri apartamante või kuidas nüüd kutsutakse neid osakondasi, kus
olid kõrgtasemel tööd toimuvad teadlastega sel tasemel, kus nagu taimed on nagu meie mõttes elus inimesed juba, et on seal laboris need sellisena natsilikult analüüsivad või kuuvad šeibutavad ja need seal ägisivad alus ja vaevas. Ja siis on see inimese uurisid taimi ja nagu meil on vaja selle asja uurida, nad uurivad, uurivad ja muide, kas ma teile olen rääkinud, et Kalevala on üsnagi ja siin oli see üks teine õnnetus, mis ja sellest see olla seal.